hoş geldin. Hoş bulduk. Buyur diplomam. Tebrik ederim. Buyurun bakalım. 46 beden boyadık. Bedenin büyük, çok genişti. Tamam. Beden geniş değerleri. Tamam. 40 beden yaptırdım. Dön bakayım arkana. 42 beden. Nereden küçülttüler? Yanlardan komple girdi. Elbise olduğu için rahat olur tabi. Evet. Hayır, beden şeyini de girdim. Pantolonunu da girdim. Kemerleri. Keşke gelirsem devranınkine verirdim. Terzi adam dükkan açtı ya şuraya yeni. Hayır. Babam nerede? Canlı mı? Camiye gitti. Namazlar herhalde. Demirler mi boyandı? Demirler boyandı. Komple badana yaptırdı. Hangi demirler? Merdivanın demirleri. Bir de merdivanın duvarları da Ben hiç görmedim. Kokudan da mı anlamadım? Yağlı boya kokmuyor mu? Yine iyi koku çıktı. Sen 1, 2, 3, 4 gün önce. Annemlerdeyiz. Annem bakalım sarma yapmış. Şöyle. Ve çorba. Bu ne çorbası? Bakayım. Ona nane yağı yapılacak. Biraz sulandırılması lazım Aynen. bunun. Bir de şunu alayım ben. O Katılaşmış. çiğ yapsana kızım aşağıda. Bunu çok severim. Bu kurutulmuş biberlere zeytinyağı koyduk. Kuru nane koyuyoruz. Şuna pul biber. Bu acılı. Bu acısız. Tamam. Doğrayayım. Bir de şeftalisi adamlara tutulmadı. Ben bir kuru soğan mı doğrayayım? Aramadım. Hayırlı olsun. Evet, şimdi soğanları kavuruyoruz. Bu ciğer mi? Bu ne ciğer? Bu böbrek mi? Bu ne? Böbrek ciğer karışık haşladım ben. Ay, Devran bayılır. Şey yapacağım. Burada patlıcan dolması ve sarmamız bu. Yoğurt çorbası. Yoğurt çorbası naneli. Burada kurutulmuş biber kavurması. Bu acılı. Bu acısız. Yemekten sonra sarma saracağız, orada devamı. Burada tulumba tatlısı. Bu krepmiş arkadaşlar. Ben bunu sandım. Waffle sandım. Waffle makinesinde krep yapmış annem. Burada da annemin yaptığı turşu. Domates turşusu var. Şimdi sofrayı kuracağım ben de. Böyle. Normal yemek tabaklarını koyuyorum. Bu hem ciğer hem de yürekmiş. Ben Rüveyda'yı çağırıp geleyim mi? Çağırayım mı Rüveyda'yı? Şimdi şuraya girsin Devran şeye. Ne yapıyorsun? Annem seni çağırıyor. Anneme sor ama onda kaldı. Bunlar ne? Düzenleme yaptım, onlar yerleşti. Evet, bulaşıkları yıkadım. Şimdi yemek yiyeceğiz. Rüveyda başlamış, bitirmiş bile. O sarmamız. Eline sağlık. İçine sumak koydun mu?
Sumak yemeyebilirsin ki. Ekşine olarak ne koydun? Kıyma, limon koydum. Kıyma var. Kıymalı yani. Boş zeytinyağlı değil. Kurutulmuş patlıcan mı bu? Tabii tabii. Şeyi de koyacaktım. Dolma biberin kurusu. Çok güzel oluyor. Kızım gelecek diye erkenden çaktım. Ay teşekkür ederiz. Yemekler, şunlar, bunlar. Sen doydun mu? Yemeyecek misin daha? Arkadaşlar şöyle yaprak sarmamız var. Biber kavurmamız, patlıcan dolmamız, yoğurt çorbamız, krep, turşu. Burada da yürek ve ciğer kavurması var. 2700 Böyle. 3 kiloya yakın. Rüveyda da burada ne yapıyorsun? Tatlı koyuyorum. Düştü ama. Tatlı. Bize afiyet olsun. Buradan Bu ne? Elma gibi bir şey. Aa. Ama güzel böyle hurma gibi elma. Anne bu ne? Yeni dünya var ya böyle cennet elma hurması. Hı. Kurusu bu. Çok güzel. Allah Allah ilk defa böyle bir şey. Ama onlar daha küçük sanki. Lokum gibi. O sarı yeni dünyanın. Cennet. Ha cennet elması. Nan kurutulmuş. Aa ilk defa görüyorum. Tadı nasıl? Ne işe yarıyor bu? Tatlı işte. Vitamin. C vitamini. İçine. Yok dışını gösterdim. Şöyle. Cennet elmasının kurutulmuş. İçine bakayım. Kuru yani yemişin kurusu gibi. Hurma gibi içi. Hayır. Hani Hurma. Kuru yemiş gibi. Tadı nasıl? Çok güzel. Hani lokum gibi. Tatlı. İncir gibi incir. İncirin kurusu var Ceviz ya. de koyup yiyebilirsin o zaman. Ne faydası var? Bağırsakları yumuşatıyor. C vitamini, A, B, C, D, E, F, G hepsi var. Allah Allah. Ben ilk defa görüyorum gerçekten. Bak burada da tarife. Bak yumuşacık hamur gibi dün aldım. İmalat yerinden. İmalat yani arkada yapılıyor, önce satılıyor. Markette git al kazık gibi. Ben sarma koyayım. Sarma getir çaydan içelim canım. Bismillah acıktım. Al, mi? Biraz sarma çekeceğim. Atıştırmalık yapacağız. Şuna koyalım. Şöyle güveci alıyorum. Hoppa. Bu hap. Verdim bile de var. Senin çocukluğundansa eğer Tabii ki. Kribin şifa kaynağı. bak 40 kuruşmuş fiyatı. Hastanın şifa kaynağı. Böyle naylon gibi bir şeydi bu. İçi böyle sünger Kırk gibi. kuruş değil şimdi. Ya burada öyle yazıyor. 39 kuruş. Kaç para şimdi? 50 kuruş mu nedir? 150 mi? Yok böyle yüzeyliyor. Büyük. 150 1,5 lira mı? Ya 1 liradır ya 50 kuruştur be. 50 Allah kuruş şey ya aldım. Ben aldım işte. Belki o ilk şeyin şeyidir. İmalat şeyi. Vay be. 60'lardan vardır bu hap. Ha? 60'lardan. Daha önce. 50'lerden kaldı. Evet. Bir Face'e çıkar. Gripinin ilk çıkış tarihi. Arkadaşlar annemlerden geldik. Şöyle getirdiklerimi göstereyim. Videoyu kapatacağım. Benim annemlerde valizim vardı. Valizimi getirdim. Şöyle annem bana bir tane kazak almış. Şöyle simli kırmızı bir kazak. Bordo. Bu süpürge torbası. Annemlerde unutmuştum. Bu ehliyet kursu diplomam. Kursumuz bitti çok şükür. Burada fincan şeyi almış annem. Ya onda vardı aslında. Bu ben beğendim. Bana da almış. Şu fincanın yanında suluk. Kahve fincanın yanında. Sonra bugün yaptık. Annemlerde gördünüz zaten. Biber, kurutulmuş biber ve domates. Çok beğendim. Bana da koydu şöyle. Bunları da sonra yoğurtlu yapacağım.
Sonra A101'den un aldım. Yumurta aldım. 2 tane süt aldım. Annem de şöyle lokumcu var. Orada lokum imalathanesi var. Şöyle küçük porsiyon lokum. Sonra turşu. Şurada tatlı almışlardı yemekten sonra yemek için. Tatlı koymuş. Ve bugün yaptığı yoğurt çorbasından koydu. Sağ olsun. Bu kadar. Bu videonun da burada sonuna geldik. Zaten şu an saat 10.30-11. Bu videoyu burada kapatacağım. Dediğim gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.